T M L P Merlin e Leon presentano Harry Potter doppiato. Hogwarts! Intratteniamo i nostri amici nel miglior modo possibile, tutti in piedi! Maestro, prego! Ma che cazzo sono io da finire come in da merda, che spaccino! Che andate, che sperate, poi che gente a chiedere, non fa forza che andiamo, fa mettere i sandaletti. Ehi, guarda che sta venendo, guarda che sta Sì, venendo. bella, piacere, sottolineo Caldamore. Vuoi uscire con me stasera? Molto piacere. Allora sì, Caccia fuori, dici sì, dici sì, come no? ti vengo a prendere stasera. Un bacio. Eh. Mua. Vai, e vai, sì. Guarda, subito e trovo, non è che li vogliono, però, mamma mia, che Ma serio, culo. che culo, ma va a provare da cinese. Uè, dammi in mano, dammi in mano, togli, dammi in mano. A cinese, A cinese. Sì, da cinese. Uè, A sì, cinese. come si ocesso, ciao. Oh mamma mia, ma sto proprio inguaiato a femmina, ma come dicono pure che sono cesso. Sto proprio acceso. Voglio venire tutto quanto, sai che viene lo certo, voglio mi raccomando, fai prezzo buono, voglio venire tutto quanto, voglio venite, venite. Ah, fa prezzo buono! Ma come no? Ma tu che fai? Averlo certo. No, no, non me la ci pigliamo. Allora vatte, noi bucchino. Voglio, allora, facciamo una cosa, mettete tutto quanto al cerchio e vengo a te lo certo. Mettete qua, tu mettete là, e tu arriva e non fu creatura timida, mettete là. Allora, ya, vedi tu, che scegli, scegli tu a camminare, io. Ok, la prendo io. Ah! Oh, com'è bella! È verde! Mamma, me la prendi? Sì! No, no, costa troppo. E tu, che fa, che avevi? Sai che sto cane euro io, prezzo buono! E tu, scegli, scegli. Piglia qua, piglia. Questo sta 5 euro è buono. Ti piace? Dici la verità. E mo, vedi tu. Oh, mo fai a poco. Mo fai a poco prezzo, ah. Piacere, non tengo io tanti soldi. Che ste pugna, io, almeno un euro. No, no, 1,50 euro. Pigliatelo io, il prezzo è buono.